Yo creo que es buen sitio aquí. ¿Vas a pintar? Deberías pintar. Sí. Sacamos, empezamos a pintar. Vale, va. Con musiquita. Vale, perfecto. Sí, creo que nos daría una buena tarde para estar toda la tarde por delante haciendo los pájaros. Es muy gordita. Sí, bueno, no, en realidad no. O sea, sí. O sea, he pensado al principio, no, se me ha ocurrido al principio que he ido un poco... A mí me molaría levantarme y dedicarme con toda la fuerza y pasión a eso. Estaba pensando que por qué no lo hago. Porque antes no había cogido un lienzo en blanco. Ahora estoy haciendo como que se te... Imagínate que se te deshace la córnea con un soplo de viento. El otro día estuve en Casa de Cor. Esta la tengo que tocar para el viernes que viene. Sí. Justo. Mira. ¿Sabes por qué me gustó? Mira. En las partituras empieza y te dice lento y doloroso. Cabrón, qué cabrón es. Con paz. En muchas partituras las que vimos no tenía ni siquiera compases, era todo con figuras y tal, para que tú ya vayas sintiéndolo. Y... de naranja, un trozo de pared de un octavo frente a una ventana. Hay otra que más. Costa Rica, pocas casas, pura vida. Para